y se le arregla la cabeza al bebé. Quizás no sea el momento indicado por Dios. Por lo tanto, si le dicen, creo que esto es lo que debe hacer, adelante. Su consejo resultará equivocado porque Y funciona al instante. La nariz era así. Un tercer escollo en la impaciencia. Esto le bajaba así. La patica. Señor, sí. Si no hablas rápidamente, mira lo que haré.